Hai dude, welcome back. Oke, jadi pagi ini kita nggak latihan, kita nggak main sepeda intinya. Hari ini kita akan maintenance sepeda kita bro ya, biar lancar latihannya dan enak untuk mainnya. Karena sepeda itu harus yang utama, harus terbaik lah pokoknya, biar main kita terbaik juga. Kali ini aku akan perbaiki sepeda, bukan perbaiki sih sebenarnya, ngerawat aja, bersihkan semua dalamnya, buka crank, buka fork, dan semuanya kita akan bersihkan agar nanti sore mainnya enjoy. Let's go. Oke bro, yang pertama kita akan bersihkan forknya dulu sama stemnya ya, biar lancar ketika berspin. Nah, seperti. Jadi kita pakai ini kunci L sama nih gemuk ya, waktu bahasanya tuh apa, yang pelumas atau apalah. Jadi kita pakai ukuran yang kecil aja. Nah, jadi biasanya kalau suaranya itu agak berisik kayak tek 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 gitu ya. Nah, kayak gitu. Jadi ini masalahnya itu dia kotor di sini, di headsetnya. Sini kotor, sini kotor. Jadi sekarang kita bersihkan. Oke bro, ini untuk finishing ya. Jadi kita udah bersihkan headsetnya sama yang di bawah, sama kita udah perbaiki stem juga, jadi agak
longgar nih ketika bar ya. Ntar kita coba dulu bro. Kita kuatkan dulu. Nah jadi saya kasih saran juga, biasa orang kalau buka stem itu kebanyakan dia buka ininya dulu ya. Mereka buka ininya dulu, salah bro. Jadi ini akan keras banget, nggak bisa buka. Jadi cara buka stem itu kalian harus buka bautnya yang kiri kanan dulu agar longgar, baru kalian buka tengahnya. Jadi dia akan mudah guys. Kalau itu kesalahan fatal saya dulu ketika awal main BMX, saya paksa ininya dulu, kok nggak bisa buka-buka sampai akhirnya rusak. Jadi caranya itu yang kiri kanan dulu baru yang di tengah. Oke? Oke, udah selesai. Oke, jadi untuk membersihkan stem dan headsetnya udah selesai. Sekarang kita pindah ke crank. Let's go. Jadi nih guys, ternyata selama pakai latihan pasti ada aja yang longgar. Sama kayak ini tuh, baut sprocketnya longgar setelah latihan. Jadi penting banget ketika kalian selesai latihan tuh kalian harus maintenance sepeda kalian. Oh, kita bersihin. Nah jadi ini aku akan cat ulang besok guys, makanya warna begini. Aku dempulin kemarin untuk halusin framenya ya. Oh sih, ini kotor banget bro. Bersihin aja. Ah ini enggak kaca. Tuh. Udah selesai. Jadi suaranya tuh semut guys ya. Oh, nggak goyang lagi. Tadi agak berisik. Oh. Oke, stem sudah, crank sudah. Sekarang tinggal ban belakang. Ban belakangnya kita perbaiki. Bersihin, kesetnya kita bersihin, rantinya kita kencengin biar mantap tail whipnya. Yuk, ini terakhir guys, terakhir. Yuk. Oke bro, ini rantinya agak kendor dikit ya. Tuh, rantinya agak kendor, jadi kita kencengin sedikit aja, biar ketika main itu nggak hentakannya itu rantinya berbunyi. Rantinya bunyi kena premnya, ting ting, nah kayak gini. Nggak banget ribut gitu, nggak enak lah rasanya main kanan. Oke, kita kencengin dulu pakai kunci ini bro. Aku pakai kunci. Kita kencengin dulu ya. Ini sudah, jadi saya percepat aja bro ya. Oh udah usah deh. Sekarang ini terakhir, kita santul aja.
kalian harus lihat jarak kiri kanannya biar nggak mepet ya, biar kalian nggak kerja 2 kali. Tapi satu bro, kalau rantainya terlalu kencang tuh kalian nggak bisa crank flip. Jadi ini, tapi saya nggak main crank flip dulu. Saya mau main palingan ya yang lain lah ya. Jadi rantainya saya kencengin. Besok kalau mau main crank flip, rantainya kendor dikit dan cranknya agak longgar ya. Baru crank flipnya bisa lancar. Oke bro, akhirnya udah selesai juga. Ini udah kelar, udah finishing tadi. Itu adalah saran dari aku ya. Kalau misalkan stem kalian bunyi, ada apa sih bahasanya di kalian ya? Kalau saya sih kayak ngeretak gitu ya. Agak lucu kali ya, nggak apa-apa, mungkin kalian paham ya. Dia bunyi-bunyi agak berisik di fork atau stemnya itu. Solusinya begini, kalian bersihkan dari debu-debu, kalian kasih pelumas, jadi bakal lancar lagi. Barnya juga bisa lancar, kesetnya bersih, remnya lancar, jadi bisa lah mainnya. Oke guys, see you next time. Sampai jumpa di video-video berikutnya ya. Jangan lupa like, komen juga ya. Oh iya, kalau kalian mau nanya-nanya seperti di komentar tuh banyak banget kan. Lebih baik kalian nanyanya dari Instagram aja bro ya. Karena kalau dari Instagram itu pasti langsung saya read dan saya balik. Kalau dari YouTube kan itu kadang sehari atau 2 hari baru saya lihat ya. Jadi kalian bisa lihat Instagram saya di Muhammad Darmawan atau GXBL Team gitu. Oke, semoga bermanfaat video yang sekedarnya ini ya, karena nanti sore mau ambil video. Jadi sepedanya harus enak gitu ya. Oke, see you next time. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like, share, dan see you next time. Peace. Kalian jangan tiru, karena aku nggak pakai sepatu, nggak pakai protek, nggak pakai sarung tangan. Oke?